Herie omp kentoc'h merc'hed penn-kalet. Effronté ouzhpenn. Salud deoc'h tout. Herie omp ba Plougerne, met treujet vo ar mor betek Bro-Gembre evit fardañ gant Fran ur Welsh Rabbit gant bier. Yec'hed mat Tangi. Salut Fran. Mont a ra ganit? Ya, te, penaos ma kont? Matre, ya, o keginañ c'hoazh hag adarre, quoi. E ya, ya. Bo, ba, petra eo anv ar pezh a vo fardet ganeomp herie? Neuze, anvet eo, n'eus ket an anv e kembraeg, Welsh Rabbit. Welsh. Deus a pezh a zo bet kontet din, e teu deus an traoñiennoù e-kichen Kerdiz. Neuze, da mare an dispac'h ijinerezhel ez eus tud deus ar bed a-bezh a zo deuet. Ha pal ar rekipe-mañ a zo implijout ar pezh a chom. Da lâret eo, amañ 'meus zo bara bio e c'hellfe bezañ bara un tammig sec'h. Ok, bara kozh. Bara kozh, ya. Pezh ne c'hoarvez ket alies en ti, met ma chom bier. C'hall bezañ. Hag e benn ar fin gant restachoù a bier. Gwelet peus se zo kentoc'h bier. Teñval, quoi. Ya, teñval, ya. A-wechoù eo bet graet gant Guinness, met se zo krafoc'h a blaz, quoi. Ar fromaj am eus implijet a zo cheddar hag a vez a zo ur fromaj kalet. Aze Drailhet eus nann. Drailhet 'm eus, ya. Hag eus an hini 'm eus prenet aze diaes-kenañ eo un sec'h amañ e Breizh. Ah ya, blod eo c'hoazh e peogwir e re yaouank. Sañset eo un... Setu deus Bro-Skos. Ma ne deu ket bet a-benn an dud da gaout cheddar ez eus tu implijout n'eus forzh peseurt fromaj. Daou du a zo. An tu kentañ, ret eo neuze teuziñ an amann. Ha da, da memes poent tommañ, met pas re hein. Ar bier. Tommañ ar bier. Goude-se, goude ret e vez lâret e galleg ober roux. Ar roux a zo diazez lepik hag a vez graet gant amann ha gant penaos bleud. Neuze... Penaos e vez lâret bier e kembraeg? Cwrw. Ya, setu pas re greñv, ya. Ar pal a zo teuziñ. Amañ, se zo sezo, moutarde, eus Bro-Saoz. Neuze, kalz krafoc'h eo eget ar sezo a vez kavet e Breizh. N'eo ket tamm ebet ar memes blas. Daoust hag eo gouest da lâr ar ger-se e saozneg? Ah, ya. Worcestershire sauce? Worcester sauce, n'eo ket grevus. Ah, ya? Skrivet e vez Worcestershire, Worcestershire evel ez Worcester. Se zo gant spisoù a bep seurt. Neuze, amañ e vez gwelet eo tomm. Me zo vont da lazhañ war ar, amañ war ar bier evit poent. Pa vo teuzet penn-da-benn, menin wedi toddiñ, neuze amañ teuzet. Da labour dit-te a vo ober doare roux, arabat e vefe brujun tamm ebet e-barzh. Setu. Ok. Chañs vat dit. Merci bras. Arabat birviñ, peogwir ar fin ma vo birvet e vo trenket ar blaz ma peus c'hoant. Mat eo, prest? Lazhet peus an tamm, ya, lazh an tamm. An amann e gwirionez a zo kizidik-tre. Pezh vo graet amañ a vo ouzhpenniñ al lipig. Goude se zo diwall levezon Bro-India. Peogwir Bro-India zo bet trevadennet gant ar Saozon, Breizhveuriz ma fell deoc'h, hag ar spisoù Bez' eus ur sevenadur a spisoù e Breizh-Veur a-bezh ha n'eus ket marteze e Breizh kement. Neuze amañ, se zo. Neuze amañ, aze, ar pezh muzik kinniget dit eo troc'hañ un tammig marteze gant ar gontell e tammigoù bihan. Ya, a vez lakaet diouzhtu 'barzh? Non, pas dessus. Te zo prest da lakaet da bateri lakaet igel ya. Prest out da Me zo laouen e vefe amañ e vefe diaes va-unan. Atav e c'houlenn digant va mibien. Ah, prest out? Ya. Là-dessus. Tamm-ha-tamm. Komprenet peus, mat-kenañ. Se zo arabat bezañ preset gant ar rekipe-mañ. Ret kemmañ amzer. Marteze lazhañ an tamm da gentañ, ya, mont a dont a ra re vihan. Deuet a-benn. Setu mat eo? Ya. Produioù ispisial deus Breizh-Veur a vez kavet e bep lec'h. Mais ma fell d'an dud implijout se zo deus a vro e rankont neuze lakaat kalz muioc'h. Ah ya. Setu amañ memes Just cheñchet doare d'ober. Ha, ha c'hoazh, ma teu brujun, ma 'z eus brujun e-barzh, Ne vo ket. se n'eo ket grevus, se zo un doare pred a vez drebet diouzh an noz. Neuze, mankout a ra bremañ ah, se zo grepus al labour dreistordinal. Ah ya. Deus d'an ti pa gari da sikour ac'hanon. Gant plijadur. Neuze, ar fromaj a vo lakaet e-barzh. Tamm ha tamm. Ya. Gwir eo, amañ se zo se zo cheddar a galite etre quoi. Neuze, ma 'z eus tu kaout cheddar hag a zo kozh, Goude stalioù produiñ iwerzhonat a zo hag aze goudon e vez gwerzhet cheddar a-feson ganto. Amañ e lakfen an ton. Ar pezh a zo pouezus-tre eo arabat birviñ, arabat lakaat re a dan. Ha goulenn 'm eus ganit pet, pet gramm a... Kant 40. Se zo kalz, hein. Se zo... Mais goude ma vefe troc'het fromaj evit lakaat war dindan ar gri aze e vefe lakaet muioc'h c'hoazh. Pa vez graet an diazez lipig mat ne vez kudenn ebet war-lerc'h da gant gant ar fromaj. Emañ an n'eo ket mat. Mimoulet c'hell bezañ mat bezañ eo ruz-flamm war-lerc'h, n'eo ket kenkoulz dreist. Ne chom tev a-walc'h. Ya, me aze peogwir 'peus graet mat diazez al lipig hag a oa gant an amann hag ar bleud, 'peus graet un mat-tre. Pe a-wechoù ez eus tu c'hwitat. Mais bon, dreist-ordinal, leusket e vo... Repos Non, mat eo, neuze... Un nozvezh. Allez, kenavo Tanguy. Ar pezh krompez neuze treiñ ken e vefe teuzet ar fromaj a-bezh. Mat eo? Se peus graet ul lipig a fesonomp. Merci bras dit. Me zo fier diouzhit. Aze, neuze tu zo lazhañ an tan. Amañ, neuze, bremañ ar krak chivolez. Benn ar fin se zo evit reiñ un tamm blaz met dous an ognon. Mais ivez, c'hwi a wel e vo brav war-lerc'h. Pezh a chom d'ober neuze a zo lakaat al lipig war ar bara. Bara kozh, bara kozh eo kemmañ. Ar bier, pa soñjer kegennet e vez ar c'hig ejin gant gant Guinness e, e Bro-Iwerzhon. Implijout a ran ar bier alies e evit lakaat ar c'hig da vezañ tener. Benn ar fin ez eus tu kemer kig ha n'eo ket a galite mat ha ma vez lakaet leusket da nozvezh a-bezh E penaos e er bier e vo kalz teneroc'h an devezh da c'houde. Pezh a gont ivez a zo bezañ sur goullonderiñ. Setu. Lakaet e vo lakaet ur met amañ dindan. Bar forn memestra? Se zo ur fornig amañ. Ah ya. Lakaet an ur kant 80. Pevar pidier munutenn ha gwelet vo penaos e vo. Se zo hervez ar bier. Ma 'z eus muioc'h a sukr perzh ar bier e vo poazhet buanoc'h. Seurt traoù zo souezhus. Ah ya. Ah, prest out. Gwell e vo? Ah neuze, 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 penaos eo? On n'eo ket fall. Oh là là. Ah ya, brav. Neuze, se a vije drebet gant salade. Un tamm, tamm saladenn vije ket fall gant tout se. Diwall tamm berv. Ya, tamm tamm Ar mat. Blaz a bier zo memestra. Hein. Ya. Eh ben, merci bras dit, Fran. Ur blijadur hag ur blijadur lipous ouzhpenn. Deus pa gare. Merci bras. Ken o rentañ. Ken a rentañ. Ken o dudou.